Mauri ora, Mapihi Pounamu. Konei a Papa Te Reo e noho hāneanea ana ki ngā hihi o Tamanuiterā. Kei te taha o moana a Papa e noho ana. Kei te manako ia, i pērā noa hoki koutou, nā ki wā koutou kainga maha. Kāti, he kaupapa kai te haere, ā, ko te wā pānui tēnei. Engari, i ahau e noho pēnei ana, hororei ana, e, ka tae te kī, E Papa, he aha kē tō mahi? Engari ka karanga atu ki tētahi tuahangata, ko tana ingoa, ko Arapū Whakaū. Ka tae te kōrero mai i tōna ingoa, Arapū Whakaū. Hei te toru, ka karangahia e tātou ki a ia kia rere iho mai te whakahaerehia tēnei wāhanga o te pānui pukapuka. Toru, rua, tahi! Arapū! Whakaū! Mauri ora Mapihi Pounamu, kua tae mai a Arapū Whakaū ki runga i tō karanga, ki runga i te karanga o tō kaiako rongonui o te ao o Papa Āterea. Nō reira, hei whakataki mai tō tātou kaupapa pānui, he waiata hei whakamahana ai te korokoro, hei whakaoreore ai te hinengaro, hei whakamahana hoki ai i te tinana. Ko rite mai, tēnā, whakapiri mai. Ka āta haere, ko te A. Āniwa, āniwa, a, a, a. Āniwaniwa, a, a, a. Āniwaniwa, a, a, a. Uri Maui ki runga ki raro. Mau i a koe, ka, ano. Uri Maui Ki runga, ki raro. E ke hoi ho, e, e, e. E ke hoi ho, e, e, e. E ke hoi ho, e, e, e. Huri whakapae Porahita e, ano. Huri whakapae, porahita e. Kei te mau i a koutou, tenei wā ko te i, ai, i, ka, i, ti, i, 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 ka, i, ti, i, i, i. I ka i ti i i i Rakapoto tongi ki runga Ano Rakapoto Rakaupoto tongi ki runga Tenei wa ko te o Ai Oma oma haere o o o Oma haere haere o o o Oma haere haere o o o Huri Maui Porahita e Ano, huri Maui Huri Maui Porahita e Ko wai o koutou i tika katoa kia tuhi mai i aua pū e wha? Ringaringa ki runga! Oh, kei runga noa atu koutou. Ka pai ko tō tātou pū ka arumia i te rangi nei. Ko te pū a. Toru, rua, tahi, ā! Tēnā, ka tirohia ake wētahi kupu, ka tīmata mā te pū, ā. He aha tēnei kei taku taha? Hmm. He aha? E tika rawa atu koe. Ko te āporo. Kōrerohia mai, āporo. E hea ngā kūoro o roto i te kupu? Anei te tauira, ā, pō, rō. Ka mahi anō? E hea ngā kūoro? Ā, pō, rō. E toru ngā kūoro o te kupu āporo. Āporo. Umm. Ko te kupu tuarua. He aha kē? Tēnei ka taku taha. Umm. He hua rākau anō? Umm. He aha? Kei te tika rawa atu ko te ārani. Kōrerohia mai, ārani. Ko wai o koutou e rata pai ana, e reka ana te ārani ki a koe? Ringaringa ki runga. Ko au hoki. Wēnei kai he kai hauora mō te tinana, mō te hinengaro, mō tō katoa. Nō reira kōrerohia mai, ārani, ārani. Ehara tēnei i te kai reka, te kai, te kai hauora aroha mei, kai tino rekareka ki taku puku. He aha kē tēnei ka taku taha? He aha? Ko te aihikrimi, ū, ia te wā ka mitimitia te aihikrimi, ū, Ka puta mai taua oro anō ko te Ā! Nō reira, he aha taua kupu anō? Aihi kirīmi. Aihi kirīmi. E hea ngā kūoro o roto i te kupu aihi kirīmi? Ai, hi, ki, ri, mi. Ai, hi, ki, ri, mi. Ko tētahi, ko te rima, e rima ngā kūoro o te kupu ai, hi, kri, mi. Ū, mīharo! Ko te kupu e whai ake nei i roto tonu i tō tātou waiata. Tērā waiata i tīmata ai tō tātou kaupapa ko te. Āniwaniwa. Āniwaniwa. Kōrerohia mai? Āniwaniwa. Kei runga noa atu koutou. Pātai, E hea ngā kūoro o roto i te kupu āniwaniwa? Ka whakamātauhia? Koia. Toru, whā. Ā, ni, wa, ni, wa. Ko te rima, e rima ngā kūoro o roto i te kupu āniwaniwa.